batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte rakí buli ore. Yián tokkán Borma zubanor ekkán hóbor, yián óilde siñçí. Uggwá manúic dehódde yá átor maze habos uggwá loi, golar maze ekkán maflar beraiyóre dehódde yá. Uottú, ibá óilde Daw Aung San Suu Kyi'r fua. Daw Aung San Suu Kyi'r fua ibá tákede Bortaniyar maze, Englandor maze fua ibá tákede. Aung San Suu Kyi'r fua, buijjó né? Fua ibá átor maze dehódde yá siñçí. Siñçí yián har hañsé lekédde hoi faro né? Tamu dhoka goi ói Jisu Min Aung Hlaing or hañsé siñçí yián lekédde. Buijjó né? Tarík óilde February 1 tarík 2025, aijjar tarík eriya. Tamu dhoka goi ói Jisu Min Aung Hlaing or hañsé dase yián lekédde íte. Óde añár maa Daw Aung San Suu Kyi, ziyólor maze foijjé de híbattu dase sehet bála no táibo, íbare dabai gora foribo. Íbare dase dabai goríbolla buli ere dase zorurot, íbattu bout kessú zorurot. Aijja ziyólot foijjé de, February aijja 1 tarík óile dase hóde aijja 4 bosór furaiyé. Ítar maa bóle 4 bosór furaiyé ziyólor maze, buijjó né? Toi yar age zibá uggwá api saya, céçi hóde uggwá sing accíl, fui accíl, íbare yó hóde Daw Aung San Suu Kyi loi dehá goríbolla buli ejazot diya no za. Yar baade Aung San Suu Kyi'r dase family member loi dase dehá goríbolla buli ejazot diya no za. Ítara hotá óilde hotá buzón né? Ere aró bout beci lamba lekí, añí lamba no zair. Te íte ehón hoitó saádde, hóde añí Bormar decór manúic óite, mani decóitta ókkol óite, ar duniyar dase baduka baza ókkolore añí aros goijjóm de añár maare eri diya zouk. Yar baade hóde añí Englandottu, siñçí yián lekédde, añí Englandottu Bormar maze ailé, hás gorí añáre añár maar loi dola óibolla buli ejazot diya zouk. En hoiyóre, Min Aung Hlaing or hañsé siñçí yián lekí diya. Hotá buijjó né mor báiyain? Ere aró bout lamba lekí, zara Bormís fori zano, onora fori zaile buzi fariba. Ei adikka hotá óilde yián. Tar maarttu ehón 4 bosór furaiyé ziyólhánor maze, aijja February 1 taríkor maze, hóde, añár maa 80 bosór umor óiye, 80 bosór furaibó. Toi maarttu dase dabai ocúdor beci zorurot ehón, íbar gaar sehet bála no táibo. Toi íbare dase yar age yó, céçi hóde uggwá tonzim híbare yó dehá goríbolla buli Aung San Suu Kyi loi ejazot diya no za. Ar Aung San Suu Kyi'r honó family loi dase dola óibolla ejazot diya no zar. Buzón né? Toi hás gorí añí dase Englandottu añí Bormar maze ailé, añáre dase maar loi dola óibolla ejazot diya zouk, en hoiyóre siñçí yián lekí di. Aijjó no aiyé íte. Ailé maare dehá goríbolla maar loi ejazot magedde Min Aung Hlaing ottu. Toi yiánor mani óilde duniyar aró zara Bormís fori zano, ere siñçí siñçí hotá ókkol lekí buzi fariba. Edike hotá óilde yián. Toi hoitám saidde, Aung San Suu Kyi uggwá bura manúic. Aijja 4 bosór óiye. Aijja February 1 tarík 2025, aijja 4 bosór óiye. 4 bosór furai giyé de, íbar family loi dehá goríbolla ejazot no de, zog de family loi dehá goríbolla ejazot dibo. Baáttu zimmadar ókkol zadde, ín loi dase ejazot, íbar loi milibólla ejazot no de re. Tui fua óiyore tore ejazot dibo né? Ar tui táke de are baár gule. Buzón né? Englandor maze táke hos. Tui to siñçí lekí ítar hañsé aros goille íte manibo né? Ar duniyar maincóre adde Bormar decóitta ókkolore aros goródde, íbare eri dibolla, eri dibo né? Mori zaibo de ziyólhánor maze. Ín zalem military ókkol ni. Maare ki eri dibolla gálaiye de né? Héçe ziyólot maze mari félaibolla gálaiye de. Duniyai dóribo buli mari féli no faredde. Yián ki fura duniyai no buzér né? Bekkúne buzér. Military hókumote Aung San Suu Kyi re mari félaile, military de ende ya genocide or asami. Aung San Suu Kyi re mari félaile, Aung San Suu Kyi r party ókkol baáre dehó dóro NUG óite, CRPH óite, ki ki hoó aró bout bout party ókkol beggún Aung San Suu Kyi r party fura decót hoddá. Tóile ítara Min Aung Hlaing ore maf dibo né? Tóile Min Aung Hlaing or uore de asé aró beci pressure ókkol aibó. Ei hísabe mari féli no faredde. Te ite ki hoó de uá, ebbere añára Rohingya zubanor maze ekká mesal hoó de uá, añttáiye maijjó fán, masó no more fán. Buijjó né ya? Héngorí buri gola felaiyé de. Héçe ziyól hánar bútore honíkkare dehá goittó de ijazot nái. Militari hoi fare íte biyáre mori zaibói de yián. 80 bosór furaiyé, íbar boc. Tui ar hobosar táibo beçi íba. Te ziyólor maze hód bohút mori zaibói goi. Hono thík motin dabai hái no fare, dabai goittó no de. Tar mani mari felonor mani eri. Ende de mari felaito. Ende gola sibi mari felaito, mari felai militari en goyori Min Aung Hlaing maijjé hoi. Peicar ende yad asé. Genocide or dase, asami te Aung San Suu Kyi re mari er dase arek asami bonibo. Ei hísabe Aung San Suu Kyi re hoó de íba to buri endo mori zaibo, ziyólor bútore tók goi. Ere honíkkalla dehá gorí fela ijazot nái. En hoi gola ijje de re, tui fuwa goisis na. Hé, boiccó Aung San de meçir bútore to abba uri aiyó de, íballe dóri fela ijazot no dibo. Ei zalem militari. Tui siñçi yián lekíyore faida asé na, hono yián goilla sai diba. Tui lagane siñçi ekkán lekíyore, in hodún dase ki hoitam Allah. Hí militari manibo né? Hí zalem ókkol. Khair, mor bái, en zara Burmese fori zano, ere ar bout siñçi hotá gún lekíbo, onora foile buzi fariba. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.